Ci le tuizan caan i kan hlawm awknak ding hrang ka hrilmi Bible catlang ka run siar ding i Mipum Siarnak bung 21 cang 4 ihsin cang 9 tiang ka run siar ding. Mipum Siarnak bung 21 cang 4 ihsin cang 9 tiang. Israel mi pawl cu Hor tlang ihsin an feh i Edom ram helin Tipi Sen lamzinin an feh. Asinain lamlakah an thin a teu i Bawipa le Mosi an thangsiat. Hitawk hmun tidai le rawl um lonak i thi dingah hin ziangah so Egypt ram ihsin in suahpih? Hi rawl siava pawl cu kan ning tuk zo a si, an ti. Cutikah Bawipa in mitsuk hrang tur neimi rul pawl an lakah a suahter i Israel mi tampi an cuk i an thi. Misenpi cu Mosi hnenah an ra i, Bawipa le nangmah kan lo dodal hi kan sual a si. Hi rul pawl hi cemter dingin Bawipa i hnenah in dilsak hram aw, tiah an ti. Cutikah Mosi in misenpi hrangah thla a cam. Cule Bawipa in Mosi hnenah, Rul tuah awla ṭhuam parah thlai aw. Rul i a cukmi hmuahhmuah in cumi an zoh asile an nung ding, tiah a ti. A ti bangtuk cun Mosi in dar rul cu a tuah i ṭhuam parah a thlai. Rul cukmi pawl cuih dar rul zohtu hmuahhmuah in an nung. Ṭongkam kan siarsuakmi kan zate hrangah Pathian a tharin thluasuahna in peksak hram seh. Amen. Thlacamnak ka nei peh ta ding. Kan Pathian nung Bawipa, kan lungawi tuizan caan khalah na thu le hla in mi tihmawh in hipkhawm le sal kan tonkhawm awknak san hi thil dang ruang a si lo hi. Thuthang ṭha ruang a si bangtukin tuah na ṭongkam hmangin Bawipa tuizan hmang tlang ding kan si. A tharin na thu hi thaw in suahsak le sal hram awla tuizan caan i a rak ngaitu pawl hmuahhmuah nunnak ah umza nei le sullam nei thazaang in petu a si theinak dingah simtu ngaitu nunram le kan sim dingmi tla na kut nuai hin kan lo hlan. Minung cun kan sim kan phuang i awnin kan hmur in a suak ko nain tinungtu na cangvaihnak hi mi nunnak i hmual a va neihna si bangtukin tuizan caan ah Pa Pathian, kan phuansuahmi na ṭongkam hi a tharin in tinun le sal hramin ngaitu hrangah Bawipa thazaang canter hram. Ziangkim na kut nungah kan lo hlan rundamtu Khrih Jesuh minin thla kan cam si Bawipa kan Pathian. Amen. Awle, thupi i ka tarmi cu Israel sualnak le darrul ti kha si. Le a thuanthu hi cu i kan thei zetmi, kan theih nel zetmi le voi tampi i kan rak ngaidah zomi tla a si ding i, hitawk i thil thlengmi, hi thil thleng hi ziang vek tikcu i thleng a si kan ti si len Israel pawl Egypt ram ihsin an suak i Kanaan ram an khatin tluang zuahzuah an va feh i Kanaan ram an va thlen zik zawng i thil a cangmi a si lo hi. Kanaan ram an luh zik zawngah thlingthlatu 12 Mosi in a thlah i thlingthlatu 12 pawl an ra kir i 10 in an ra report tikah ṭihnung um zawngin an ra report i Joshua le Kaleb lawngin report ṭha kha an ra pek i khami ṭumah khan an buai kan ti mai ding tawi zawngin an buai i Pathian tla a thinheng. Ziang ruangah ti seng Kanaan ram a pek tummi luh kha an duh lo. E, kan sung tuk ding, kan kir sawn pei, kan lakah hruaitu kan hril ke in ti. Khami ṭumah khan Pathian a lungawi lo i Israel mi pawl kha Kanaan ramri an va thleng zo nain a kirter leh sal i kum 40 sung vakvai in an um. Cumi an kir, an ra kir i kum 40 sung an vahvaihnak sung i thil cangmi a si tite kha, a thuanthu umdante kha ka ron rel hmaisa duh. Cune i cang 4nak i kan hmuh theimi hitawkah hin ziangtin a ngan ti a si len cang 4nak ah, Hor tlang ihsin an feh i Edom ram helin Tipi Sen lamzin an feh a ti. Himi lamzin hi kannih cun a hmun i kan va um lo ruangah kan hmu lo i ziangtivek lamzin a si ti khal kan thei lo i, asinain a hmutu le Bible thiam pawl in an relnak ahcun himi hi lamzin harsa tak a si maw? Cule an feh tikcu hrawng khal hi ni khuasat lai tak a si a ti. Tulai fang i hi Rangoon lam ṭhal vek si kei cu sa ngaingai maw? Ni khuasat lai tak a si. Cule an lamzin hi feh rero an si vekin Vunnem lamzin an zawh tlan a um, cuih sin lungbingbau lak an zawh tlan a um, cuih sin ramcar tla a si i, tihal, ti le rawl a harnak hmun a si. Hi tawk i an zawh mi lamzin hi maw? Curuangah lamzin nuam a si lo. Lamzin har tak an zawh lai, nikhua le sa remrem, vunnem lamzin si fawn, lungbingbau um phah fawn, cu lawng si loin ramcar a si, tidai le har ding, ei le in ding khal a har, khatin harsa zetin lamzin an zawh mi kha si. Curuangah Israel mi pawl khal hin har an ti fualfau si ke. Hi ṭumah hin Mosi khal an thangsiat i Pathian khal an thangsiat ti kha kan hmu thei. Cumi cu cang 4nak i kan hmuh thei mi an lamzin umdante kha ka ron rel ding mi sisehla. Tuizan caan ah hi thuanthu i sin a hmaisabik i thazaang kan pek awknak ding i rel ka duh mi cu ziang a si ti a si len Israel sualnak le Pathian i nunsimnak. Israel mi pawl sualnak le Pathian i nunsimnak kha hi thuanthu a hmaisabik i thazaang pek awknak i hman ka duh mi si. Le kan theih cio vekin khati in lamzin harsa zet an zawh tikah mipi pawl khan har an ti tuk i, cumi ah khan Mosi le Pathian dodal zawngin an ṭong maw? Mosi le Pathian dodal zawngin an phunzai. Kan siarmi ah ziangtin an ti kha, tawkah hin ziang ruangah saw hih bangtuk i thi men dingah Egypt ram ihsin in rak hruaisuah an ti. Cu lawng hman si loin a hih bangtuk rawlsia khal kan ning an ti. An phunzai. Le hi tawkte a von sim ka duhmi cu phunzai hrimhrim hi thil ṭha, a ṭha maw a ṭha lo ti kan von ta a si ahcun a ṭhat, phunzai hin ṭhatnak a suahpimi tla cu um men thei nain tlangpi tu cun a ṭha lo, a ṭha lo deuh tam sawn maw? Curuangah Bible khal hin phunzai lo ding thazaang in peknak hi a um hnuai hi. Le kuat 1 Korin bung 10 cang 10nak ah tla cun hitin a ti cu, kuat 1 Korin bung 10 cang 10nak ah an phunzai ruangah vancungmi in a siatsuah thluh tiin Israel mi pawl thuanthu hla a relnak ah thla rong tel kha. An phunzai ruangah vancungmi in a siatsuah thluh a ti cu. Philippi, kuat 1 Peter bung 4 cang 9 kan zoh si len phunzai lo dingin forhfialnak kha kan hmu thei ding. Cuih sin Philippi bung 2 cang 14 khalah Pathian hna kan ṭuan tik khalah hin phunzai phah ruri i ṭuan lo dingin i Pathian in in forhfial maw, Bible in in forhfial. Curuangah hin phunzai hi zumtu pawl kan si dan dingah Bible hin in forhfial lem lo ti cu a fiang nasa ti aw. Cuti ka tikah hin minung hi phunzai lo ngaingai cu kan um zik lo. Ziang ruah ti si hran cu a thu le hla i zirin kan rak phunzai ṭheu. Mi phunzai paih deuh minung an um i phunzai dem deuh minung an rak um ve hi ti aw. A caancaan ahcun innsungsang thil hi a felfai lo tuk i ruang i phun ding awm i phun an um ko. Cu vekin thil khi mumal lonak a um ruangah le daithlannak a um ruangah le zelthemnak a um ruang i phunzainak a ra suakmi tla cu um ve ko. Curuangah phun hmuahhmuah khi von mawhthluk ding ka tinak cu a si cuang lo maw? Amah lawngte cuti si loin a thil ziang tapaw i sinpi lonak maw semrem lonak a um tinte i phun deuh ringring minung kan si ahcun ngaihtuah awk ding a um maw? Ngaihtuah awk ding a um. Cu phunzai mi zumtu kan si ding hi Bible in duh lem lo. A hleice in minung le minung lak i phunzai cu a ziate um kan von ti deuh ke. Pathian lakah hin phunzai hrimhrim lo ding. Pathian hmaika ah hin phunzai hrimhrim lo ding timi te kha hinah hin ka rel duh. Ziahte Pathian duhmi si lo. Le i hi tawkah hin tidai le rawl um lonak ah thi dingin ziangah Egypt ram ihsin in suahpi an ti. Cumi cu mawhthluknak a si maw? Omzia cu hiang khai Egypt ihsin in suahpi ta belbel i hi tawk i thilak thluh men dingah maw in hruaisuah tiin khakha cu phunzai lawng si loin mawhthluknak tel cu. Curuangah hi tawk ṭum i an ṭongmi hi Mosi par lawngah si lo, Pathian parah hin si maw? In hruaisuah a timi khan Mosi lawng kha a bat tel lo i Pathian khal kha bat tel. Curuangah hin an mawhthluh mia Pathian khal a tel, Mosi khal kha a tel ti a fiang. Ziangah ti le a hnuai ah khan anmah rori khal in ziang an ti ti a si len, Bawipa le nangmah kan lo dodal hi an ti ruangah khan an ṭong hrimhrim hin minung muh theih i a hruaitu Mosi par lawng a si loin Pathian lak khalah hin an vuivai i an mawhthluk tel ti a fiang. Cuih sin ziang ti bet lai, rawl siava hi kan ning tuk zo an ti. Hi tawk i rawl siava an timi hi ziang mi rawl a si pei ti a si le khan cu Pathian in um lo lak ihsin a cawmnak mana rawl a rel duhnak si maw? Israel pawl Egypt ram ihsin an ra suah tawk fang cun an kencia mi pawl an cem mai, rawl ei ding an nei lo. Asinain khui tawk hman i um dah lo le kheng dah lo, zohman i ei dah lo mi Israel mi pawl lawngin an ei ngah mi vanim ka ti, manna rawl hi Pathian in an hrang liauliau ah a run ngaihtuahsak cu a mak ti a. Israel mi bak lo hin manna sang hi rak ei hlah ai khawkhai lai sana kan maw? Cin ruang i ngah mi khal a si lo. Khui tawk i a ra ti theih ding khal a si lo. An ihthah sungah Pathian a rak surter i kum 40 sung an veivahnak ah hin khawlcia mi an nei lo nain ei ding an tlasam lo. Pathian in manna in a cawm. Van manna in a cawm. Cumi kha a sawh duhmi a si. Curuangah phundang deuh in kan rel si len, ahi manna rawl siava hi kan ning tuk zo an tinak si. Hi tawk i ning, rawl siava ning an ti men hi maw? Kan i in anṭam hang voi thum voi li kan von ei i kan ning kan ti vek men a si lo. Ning khekkhek tuk an relnak si. Cu lawng si loin rawl siava an timi khal kha hiti ziang ka ti ding, a vitamin man le a thaw lo rel mennak satliah men si lo. Ke duh lo tuk, zianghman i rel lo tluk i retnak ṭongkam a si maw? Hi tawk i rawl siava timi khan. Cu lehlin ṭhenkhat ah hla cun ziangtin ha ti ti si len, hi bangtuk rawl ṭha lo hi rawl siava hi kan nunnak in a fih in a fih ti i lehlin tla thei. Lehlin khal um maw? Chin Standard Version cu tin khal. Hi tawk ah hin run rel ka duhmi cu ziang a si ti a si len, Pathian in um lo lak ihsi a pekmi ti le rawl ei le in parah an phunzai, rawl siava an ti. Cumi hman um lo sehla ei ding nei lo i thim thluh men thei khi an si. Le ziang ha rel ka duh hi tawk zawn te thazaang pek awk ka duhmi cu minung hi kan dinhmun a bang aw lo i mi ṭhen hi cu neinung deuh mah hiarhar mi te rawl duhduh lei thei maw, thleng dundau thei, duh le sa, duh lo, duh le thlaihnah thlairah, duhmi paupau ei huahhau thei minung kan um lai a, mi ṭhenkhat hi cu duhmi mi ei si loin a cucu ei tla kan um men thei tio. A hleice in Lailam ah, Lailam hi cu maw, kan duhduh kan ei lo, a cucu kan ei. Anṭam a cut le anṭam hang kha hrawp rero si mai ni tin. Purawng a cut le purawng hril thuat rero si mai. Kei tla Cicai um ka si i, Cicai i ṭhanglian ka si i, kan khua hi purawng company si ve cu maw, khi bel lo vek ah kan cing i, kum tam a liam zo cumi ah ka nau i fa pakhat tla cun purawng hi a ning tuk lawmmam i zanriah an pe zik i a ṭap cu, nannih le purawng le purawng lawnglawng arti tla an pe thlang hen uh a ti. A ning tuk i ṭap ve tuk mai ka rel duh cu. Mun ṭhenkhat ah cun kan duhmi rawl kan ei mai lo i a tikcu i a ummi rawl khi kan ei deuh tlangpi. Ziangvet a va si khal len Pathian in ei ding in pekmi ti le rawl ah hin phunzai hlah uh si timi te kha tuizan caan ah hin thazaang ka pe duh a si. Ngapih le an thur hangte si khal len, ei ding kan nei. Pathian hnenah lungawi thu sim i ei mai ding. Mah lawngte rawlsuan dai thlan tuk ruang i a tawcak ringring ti vek le thil ti ut thluh ti vek i thil kha cu mah mumal lo thil hi si maw? Tu i ka rel duhmi cu ei ding kan neihmi awmtawk Pathian i in pekmi ah hin ti le rawl parah phunzai lo ding. Rawl siava ti lo ding. Hi le hi lawnglawng ti lo ding. Hmun tamtakah minung tamtakin ei le in ding nei lo, ril ruang i thi, harsat ruang i thi, leilung tlunah hin minung tampi in um hau kho. Ziang vek rawl a si kha leng Bawipa i thluasuah a si ruangah lungawi thu simin kan ei kan in ding si. Hite kha thazaang ka pe ko duh. Curuangah Pathian i in pek mi ti le rawl par i lungawi lo, phunciar, hi vek le hi vek lawnglawng ti i ti khi thil ṭha lo tak a si. Tulai hi cu si tuk a zum nem lo lo i kan i Laipa pawl ṭhenkhat cu nupi pawl rawl suang, a ziang dang suan ding le um lo, mai hmun i si suak le an thur rau rep mi vek suang, mah inn le sa leih thei cuang si lo i nupi pawl rawl thaw lo suan le phunzai hmang tuk ringring tek tlang men thei tio. Ziang vek ti le rawl sek len Bawipa i thluasuah a si. Lungawi thu simin ei le in ding kan si timi te kha ka ron rel duh. Cun hi tawk zawn te ah hin rel bet ka duh mi cu, ziang a si ti a si len, harsatnak hi phunzai zawng si loin a simin Pathian hnenah kan sim thei. Minung cu harsatnak kan ton caan a um, Pathian in tluang zuarzo hlir in tla in hruai lo cu. Tahṭhimnak ah hi tawk zawn ah tla Israel pawl hin an lam zawh mi a har tuk i a simten, a thlenten Bawipa i hnenah an harsatnak tla thlen bang ta sehla kan Pathian cun a kutcak a hmuhter ko ding cu. Hi tu cu a sim zawngin sim loin a mawhthluk zawngin a phun zawngin an ti tikah Pathian kha lungawi lonak san a si. Zumtu unau, kan parah harsatnak thleng men thei, tluanlonak thleng men thei, maw, zatlaknak tla thleng men thei. Kan harsatnak hi Bawipa i hnen i sim hi a sual lo. Kan harsatnak Pathian hnen i thlen hi a sual lo. Pathian hnen i kan thlen lo ah zo hnenah so kan thlen ding? Pathian hnen bak lo ah thlennak ding dang kan nei lo. Amah lawngte harsat zatlaknak, buaibainak pawl kan par i a thlen tikah Pathian hnenah a thlen zawng i thlen si loin kan Pathian teh a um ngaingai kei mah, ziah so hi vek in thlenter kan i sungbul ti vek zawng i a mawhthluk zawngin Pathian hi mawhthluk ding kan si lo timi te kha ka ron rel duh mi si. Cun minung hi kan mak ngaingai i, tahṭhimnak ah kum khat sungah hin ni tamtak hi tluang zuarzo bang ta sehla ni hnih khatte harsatnak tong bang ta nungna kan rak tluan tam liangluang hi lungawi thusim hna ai cun harsatnak ni malte kan tonmi par hi lungawi lo i, ni hman nuam lo i, rundamnak hlo si awm tak i me setset i um hi ol takte maw? Minung hin ṭhatnak lam hna ai cun a ṭha lo lam hi kan la serious thei tuk. Lo nen kan focus thawn thei tuk kan ti kei cu. Israel pawl thuanthu tla von zoh sehla ai, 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 ai. Egypt ram ihsin Pathian in a hruaisawi a kutsak le mangbangza thil a tuahsakmi liangluang khi von zoh sehla a tamtam thawn Pathian hnen i lungawi thusim ding tamtak a ummi lakah harsatnak an von tuan tuar ziarzo len Pathian an vuivai cu. Phundang deuh kan rel a si len an tonmi harsatnak i ruangah tuihlan i Pathian i ṭhatnak liangluang kha an hngilh ṭheh tinak si. Tu i kan tonmi harsatnak i ruangah a liamcia i kan par i Pathian i ṭhatnak hi hngilh lo si. Ziangtluk harsatnak kan tuar, Pathian ziangtlukin in rak hruai zo, vun zoh sehla maw, putum ṭhelh dan tak i, putum ṭhelh dan takah vanduai hi kan tong khat ngaingai hau kho. Kum khat ah voi khat hman vanduainak tong lo tla kan um cu. Nan nunnak von ruat au, von check sal au. Vanduainak nan ton caan maw tam deuh nan ton lo caan ti sehla, vanduainak kan ton caan hi maw malte sawn hau ko. Curuangah harsatnak kan von ton ziarzo ah Pathian mawhthluktu vuihramtu si loin kan tonmi harsatnak hin kan par i Pathian i ṭhatnak liangluang hi in hngilhter hram hna seh. Cui Pathian ṭhatnak kha kan siar thiam i kan thei si len harsatnak rong thlen tik caan khalah hin maw Pathian hnenah hin lungawi thusim theinak nun hi kan nei ringring. Tite kha ka run rel duh. Le hi tawkah hin Warren W. Wurst i canganmi ka siar ngahmi ka duh zetmi cu ziang a si ti a si len, kan neih hrih lomi par i phunzai hnak ai cun kan neihmi par i lungawi thiam i Pathian hnen i lungawi thusim ding kan si sawn a ti. Neih lomi par i riahsia i um phunzai hnak ai cun neihmi parah lungawi i Pathian hnenah lungawi thusim ding kan si a ti. kor thar lei thei lo ruang i me biaubiau i biakinn khal thleng paih lo. A rualpi pawl in phone thar an nei i phone hlunte kan kai lai i phone thar kan neih thei lo ruang i lungawi lo. Nu le pa in kan duhmi thil thar ziang samu in leih lo ruang i lungawi lo mai. Ci lo sawm. Mi in inn ṭha lo ṭha an din cece i inn kan neih hrih lo ruang i lungawi thei lo. Mawtaw kan neih hrih lo ruang i lungawi thei lo. Kan si pang maw? Ziang han a neih, ziang han a neih hrih lo. Neih hrih lo mi par i ngirteu i me biaubiau i um hnakin kan neih mi lianglawng hi Pathian thluasuah a si, kan neih mi parah lungawi thiamtu ding kan si sawn maw? Cu vekin harsatna kan ton cang khal seh, kan tonmi harsatnak hin kanmah hi in cia neh si loin tikcu caan tamtak i Pathian i ṭhatnak kha siar le salin Bawipa i ṭhatnak kan mang a si len harnak sung khalah hin sungmuri lungawi theinak kha kan nei ding a si timi te kha ka run sim duh. Thomas Watson tla cun phunciar phunzainak hi khuasia khuavang pawl i music a si a ti. Cungah phun berhbau pawl ringring hi cu khuavang pawl i music kan tum rero tinak si cu maw? Hi pai ti dan mi a si le. An phun berhbau si le khan cu khuasia khuavang pawl i music kan tum berhbau tinak si. Le hi duang tuk tuah ruangah Israel pawl in hremnak an rak tuar kha. Israel pawl ziang han sual? Harsatna an tonmi parah hruaitu Mosi le Pathian an thangsiat i an mawhthluk i an vuivai. Cumi parah Pathian a lungawi maw? Awi lo ve. Maw? Pathian a lungawi lo. Curuangah an parah harsatna a thlenter. Ziang harsatnak saw? Rul tur nei an lakah suakter i cuk ciamco i minung tampi an thi ti kan hmu thei. Curuangah phunzainak hi a ṭha lo ti men a si lo. Pathian awktok khop i phunzai a tla kan si pang kei ti a phan a um maw? Pathian awktok khop i phunzaitu tla kan si pang kei ti lawngte cu a phan um zet. Curuangah ziang tinkim ah hin lungawi a thiam i, lungawi dan a thiam i, thluasuah siar dan a thiam i, lungawi thei ringring pawl i nunnak ah hin hahdamnak le lungawinak khi a um ringring sawn i, thil khi a sia lam khi na zoh ringring a si le khon cu thil ṭha tamtak lakah me biaubiau le lungawi thei lamin a um ding. Le cucu pakhatnak ah ka rel duhmi sehla, pahnihnak ah cun mipi i dilmi le Pathian i tuahsakmi kan zoh ding maw? Pakhatnak cu Israel pawl sualnak le Pathian i nunsimnak. Pahnihnak cu mipi i dilmi le Pathian i tuahsakmi te kha kan von zoh ding. Khati vekin Pathian in rul tur nei kha a rung suakter i cuk ciamciam minung tampi an thih tikah Mosi hnenah an ra i ziangtin an ra ti ti a si len, Bawipa le nangmah kan lo dodal hi kan sual a si. Hi rul pawl hi cemter dingin Bawipa i hnenah in dilsak aw, tiah an ra ti. A umzia cu hmaisa bik ah rel ka duhmi cu a phunzaitu pawl khan an palhzia kha Mosi hnenah an uankhan. Kawl ṭawng kan sel maw, an uankhan. An mawhnak kha kan mawh ngai an ti thei. Cucu thil ṭha pakhat a si. Mawh caan i kan mawh, sual caan i kan sual ti thei hi thil ṭha pakhat a si maw? Cun thil ṭha suahternak khal a si. Hi tawkah hin kan mawh lamlam lo tin ṭang eu eu nung na minung tampi an thi bet men thei. Sinain an ra i Pathian le nangmah kan lo dodal hi kan sual rori a si, tiah khan an ra ti. Cucu Israel mi pawl an ti ṭhatmi pakhat, hremnak a thlen thluh hnuah an ti ṭhatmi pakhat ka si. Mi pakhat in na parah thil ṭha lo a tuah i a mawhnak, a mawhzia pawmaw in na hnenah a ra rel aw a si len, na mawh ngai tiin, ziang ka ti ding, diriam zawngin le nehsawh tak i rak nehsawh sutsaunak ah mang aw hlah. Mi zokhal in ka sual ngai ti i an sualzia an pawmawk i an sualtu kan hnen i an rel a si cun ṭhat an duh thlang tinak si. Kanmah thawn ṭhat tlang an duh thlang, thil ṭha sawn an duh thlang tinak si. Thil ṭha sawn suak ding a beisei lo mi pawl in an sual thu an uankhan dah lo. Nangmah si lawm, nangmah si lawm ti ringring si. Nan mi in ka sual ngai, kan palh ngai an ti sia cun, aw, hihi cun a sualnak parih sualnak i va lehrul ding si loin thil ṭha duh thlang ruangah ṭhatnak lamzin rak hoihpih ding kan si timi te kha ka run rel lang duh. Le cule Mosi in ziang, cuti an rawh ti tikah Mosi in ziangtin a rak tuah ti a si len, sorry ka ti sual, himi a pahnihnak ka rel dingmi cu mipi pawl i dilmi le Mosi i tuahmi si maw? Pathian i tuahmi kha neta ka run rel ding. Cuti nan ti tikah Mosi in ziangtin ha rak tuah ti a si le khan cu Mosi cun mipi hrangah thla a rak camsak a ti. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Mosi cun mipi pawl hrangah thla a rak camsak. Amah dodal in le Pathian dodal in thil ṭha lo an tuah nain kan mawh ngai an ra ti tikah cun Mosi cun an damnak ding hrangah Pathian hnenah hin thla rak camsak hau kho. Zumtu unau, kan palh lo caan ah midang sawn an palh i kan parah thil ṭha lo an tuah i, aw ka sual ngai, ka palh ngai an ra ti tikah ziangtin hak an parah kan rak cangvaih? Ka lau ti thau ai, na thil ti dan hi dik lo rengreng ten nehsawh takin kan rak zit zauhzauh maw? Maw an hrangah thla kan camsak ve maw? Timi te hi kan nunnak hi kan zoh feng awk ding ka duh si. Mosi cun a si lawn nan mawh rori, ziang ruangah hai in dodal rengreng nan cim maw? Tla rak ti lo. An damnak ding hrangah thla camsak si. Maw phundang kan rel si len amah dodaltu pawl kha kan mawh ngai an rak ti tikah cun an damnak ding hrangah thil ṭha in a rak samsal i thil ṭha sawn in a rak lehrul i an hrangah thla camsak si. Hi nun tiang kan nei thei ding hi zumtu pawl hrangah thupi na sa ti aw. Ka rel phah ṭheu hi. Kan inntek pawl he kan mawh lo cing khalin cuti khatin ti ṭheu hi an se thei lutuk hi. An von tluan lo ziarziar khan cim hai seh kan dung cuti khatin ti nak ti vekte lungput kan nei pang maw ti aw. Kannih hi cu siatnak in mi thungrul ding hi Bible in zir lo hi, ṭhatnak i samsawn, ṭhatnak i lehrul sawn dingah Bible in kan i zumtu pawl cu thazaang in pek si. Le mah dodaltu rori hrang i thla camsak hi cu minung dan ahcun thil ol lo tak tla cu a si men thei. Hihi Mosi lawng i tonmi si loin kanmah hrimhrim khalin kan nunnak ah ton caan kan nei ve men thei maw? Cun Mosi cun an hrangah thla a camsak thei bangtukin kannih teh kan par i thil ṭha lo a tuahmi pawl hrangah thla kan camsak thei ve lo ding sawm. Ka mawh ngai, ka palh ngai an ti sinsin tla cun ṭhatnak lamzin rak ngaihtuahpi i remaw awite um tlangin duhdaw hutawk tla ṭul lo i ṭha tak i leng tlang ding i hma lakpi ding kan si lo sawm timi te kha ka rel duh. A pathumnak ahcun mipi i dilmi le Pathian i tuahsakmi kan van zoh ding. Mipi i an dilmi le Pathian i an tuahsakmi. Cuti vekin rul tur nei rul a rong suak i a cuk ciamciam minung tampi an ra thih tikah Israel mi pawl in dilmi an nei i cumi an dilmi cu ziang a si ti a si len hitin an ti. Hi rul pawl hi cemter dingin Bawipa i hnenah in dilsak hram aw, tiah an ti. Hi rul pawl hi cemter dingin Bawipa i hnenah in dilsak hram aw. Israel mi pawl in an dilmi cu ziang ha si? Anmah cuk rerotu rul pawl kha cemter dingin, lo len hloter dingin, kiangter dingin, um nawn lo dingin thlacamsak dingah Mosi hnenah an ra dil. Asilen Pathian in ziang a tuahsak kan ti asilen hitin a ti. Cule Bawipa in Mosi hnenah, rul tuah awla ṭhuam parah thlai aw. Rul i cukmi hmuahhmuah in cumi an zoh asile an nung ding a ti. An dilmi vek cekci kha Pathian in a tuahsak maw, a pe maw kan ti asilen pe hlah. Pathian in rul pawl cu a cemter ti a um lo. Rul pawl cu a hlauter ti tla a um lo. An dilmi cu hi rul pawl hi cemter aw ti an dil lai-ah Pathian cun rul i cukmi pawl an damnak ding sawn kha si a run ngaihtuahsak. Maw? A run ngaihtuahsak mai. Caan caan ah Pathian hnen i thla kan cam tikah kan thlacammi kha a sual ka tinak cu si lo. Bawipa, harsatnak tong lo dingin, hi harsatnak in in kiansan dingin maw, hih harsatna kisin luat dingin, hih phurrit in in kiansan dingin tiah Pathian thla kan cam theu. A sual ka tinak cu a si lo. Asinain kan thlacam vekin Pathian cun maw in let ringring lo hau ko. Kan thlacam i kan dil vek cekcekin Pathian in let ringring lo. Kannih cun harsatnak tong lo dingah, kan tonmi harsatnak kiang dingah, kan damlonak pawl hlo dingah thla kan cam theu ko nain a caan san Pathian in khang harsatnak kan tonmi pawl kha kiangin hloter loin kan hrang i kan damnak ding sawn Bawipa in in ngaihtuahsak theu si. Harsatnak tla kan von tong i Bawipa hi harsatnak in in luatter aw kan ti. Harsatnak hi Bawipa in a cemter cuang lo. Natnak tla hlo thluh dingin thla kan cam, natna a hlo cuang lo ding, a kiangter cuang lo ding Pathian in. Tunakin kan damnak ding, kan ṭhatnak ding hi Bawipa in in ngaihtuahsak theu sawn si. Kan Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Himi te ah thil pakhat vun rel tel ka duhmi cu ziang a si ti a si len, Israel mi pawl cu rul tur nei in a cuk i, rul i cuk na cu a tlangpi thu in khuitawk a cuk ti kha Bible in a ngan lo nain khuksi hnuai lam cu si tlangpi cu maw, rul in mi an cuk tikah tlunval i si mi an cuk ti cang lo cun hnuai lam deuh hi mi an cuk tlangpi. An hnuai lam an zoh i rul i a cuknak, rul i a cuknak hma an zoh khan an dam lo. Hnuai lam zoh loin Mosi in thing par i rul a tarmi tlun lam sawn an zoh a si len hnuai lam i an hma pawl hmuahhmuah kha rak dam. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Hnuai lam zoh khan damnak a si lo i, a nami cu hnuai lam a um lai ah tlun lam zoh khian damnak si. Mitute ah tla malte ka run rawi zo. Kannih cu harsatnak kan ton len, buaibainak kan ton len, kan buaibai le harsatnak ta rori kha kan thinlung khuaruahnak pawl hmuahhmuah kan seng thluh i thinhal fialfial in kan um i kan dawng duahdo theu. Tlun lam Pathian khi zoh sehla thinlung hahdamnak kan hmu theu si. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Tlun lam kan zoh si len thinlung hahdamnak kan nei theu. Curuangah hin maw buainak hi kan ton can um theu ding. A buainak ta rori na zoh si len tha awk hial hman a duh men thei. Na thin a pit ding, na van a sang ding. Asinain Pathian khi zoh awla na buainak hnak i Pathian tumsawnna le cahsawnna le thil ti theinak na hmu ding i na nun a hahdam ding i cumi cu na hrang khalah damna a si theu. Zoh timi in a langtermi pakhat cu Pathian rinsannak, Pathian beiseinak, Pathian hngauhsannak kha si maw? Curuangah harsat lai caan khalah Bawipa i lam hoi sehla, Pathian lam zoh sehla, tlun lam kan zoh a si len hnuai lam lei lam i kan harsatnak pawl hmuahhmuah hi Bawipa in a rak in rak hai kiangsak theu sawn si. Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Mosi i tlun i a tarmi darul an zoh ve ten hnuai lam i an natnak kha a rak dam sawn ringring si timi te kha tawkah ka run rel duh. Curuang mipi i an dilmi a dang, Pathian i a run pekmi a dang. Na dilmi cekci na ngah lo ruangah Pathian in na thlacammi a lo sang lo a si lo. Na dil lo deuh vekin Bawipa a lo sang theu si sawn. Maw, kan dil lo vekin kan dilnak nak hi ṭha sawnin kan hrang i thil ṭha theitu Pathian in in rak ngaihtuahsak theu sawn a si timi te kha hinah hin vun langter ka duh. A netnak dingah cun ziang ha rel ka duh ti a si len hmanrua uar tuk ding a si lo thu kha tuizan caan i ka thunetnak dingah run rel ka duh. Le hi ṭumah hin Israel mi pawl kha tur a neimi rul in a cuk ciamco tikah an damnak ding hrang i hmanrua i Bawipa in a run hmanmi cu rul lem kha si maw? Dar rul ta kan ti kei cu. Cucu rul lem kha Mosi a tuahter i cumi kha an thlai i an zoh i an dam. Khakha Pathian hmanrua a si. Khami kha si loin a dang khal Pathian cun a hmang thei. Cui ṭumah cun an damnak ding hrangah Mosi i a tuahmi rul lem zoh kha an damnak hrangah Bawipa in hmanrua khan a hmang. Cumi cu tikcu le caan a rung rei deuhdeuh tikah ziangah ha a rung can ti a si len khai damnak petu, damnak pe ngaingaitu Pathian hnakin an damnak ding hrangih a hmanrua kha an urh sunsawn thlang cu. Cucu khuitawkah kan hmu thei ti a si len Siangpahrang uk hnihnak bung 18 cang 4 kan zoh tikah Khatawkah khan Pathian ṭihzahtu siangpahrang Hezekiah a rong suak hi. Hezekiah in ziang a tuah ti a si len hitin a ti: Mosi i a rak tuahmi darrul, Nehustan ti i an kawhmi, cuih santiang Israel mi pawl in upatnak thawn a hmai i rimhmui an urmi cu a khuai seksek thluh a ti. A khuai seksek thluh a ti tikah Hezekiah cun a khuai seksek thluh tinak si. Hi tawk i kan hmuh theimi cu ziang a si ti si len, khai Israel mi pawl damnak ding i a rak hmanmi a hmanrua darrul kha Nehustan tin tlan an ko i, cumi kha Israel mi pawl in upatnak thawn a hmai-ah rimhmui an rak ur ṭheu a si cu. Himi in ziang a langter? Damnak petu taktak Pathian si loin a hmanrua khai rul lem sawn kha an rak ur sun sawn thlang tinak si. Kha maw, phun a khai rul lem kha an biak hman von ti sala ka rel sual tuk ka zum lem lo. Mei ur thawinak in langtermi cu biaknak phun khat kha a si ka vi maw? Cutluk tiangin kha an rak tuah. Curuangah mi zo vek kan si khalin Pathian cun hmanrua cu a duhduh a hmang thei ko. Asinain Pathian i a hmanmi pawl, a hmanrua pawl kha ziang hman lo ah kan va siar ding ka van tinak lam si loin Pathian tluk i uar lo ding maw? A hmanrua thumawk tuk lo ding. A hmanrua hi a hmuh tawk dan ramri kha kan thiam a ṭul. Mi ṭhenkhat cu a hmanrua hi kan uar thei tuk i Pathian thusim lam kan ngai si. Kei cu cupa i thusim lo cu ei ka ei thei lo. Cupa i sermon ding cun khawm khal ka paih lo ti ve. Cumi pa i thurel lawng ka ngai paih kan ti a si ahcun a hmanrua lawng kan buaipi tinak si. Kha, curuangah Pathian i a hmanmi pawl kha kan va ngaisang i upatnak kan pek kha a sual hrimhrim lo ve. Pathian hmanrua va nautat la ṭha cuang lo maw? Pathian i hmanmi minung pawl nautat la ṭha cuang lo. Pathian i hmanmi an sinak ah upat pek kha a sual lem lo. Asinain Pathian tluk hnak i Pathian kan vun ngaisan hnak i kan thinlung sung i luarkai tuk i kan vun ngaisan a si ahcun kan hrangah thil dik nawn lo si. Curuangah Pathian i hmanrua hi a hmuh cin kan thiam a ṭul, a ngaisan cin kan thiam a ṭul, a lom cin khal kan thiam a ṭul tite kha mipi lam khal ihsin thiam kan ṭulmi kha um ve si. Cumi lo a si len hmanrua ah kan buai tuk a si len a hmangtu Pathian hi lungawi lo thei maw? A hmangtu Pathian hi lungawi lo thei. Kei tla Pathian in i hmang thei, nang tla Pathian in i hmang thei. Pathian in i hman ruangah hngalhngaw tak i um tla ṭul cuang lo. Pathian in ziangtik tiang i hmang ding ti tla ka thei lo. Kan thei lo maw? Zo cio khan Pathian in an san sung hmuahhmuah nasa tak i a hmanmi an um. Tikcu rei lo te hrang i a hmanmi khal an um. Pathian in mi pakhat hi tlaitluan in hmang ringring lo, hman caan te tla nei theu. Cu vek caan khi um thei. Curuangah ziang vek hmanrua a hmang khal si len a hmangtu Pathian hi sunlawihnak kan pe ringring ding i a hmangtu Pathian sawn hi kan thangṭhat ding i a hmangtu Pathian kha kan thumawknak ding sawn si. A hmanrua i kan thumawk a si len kanmah a thumawtu kan palh zo timi te kha tawkte ah hin run rel lang ka duhmi si. Curuangah kan thu relmi pawl vun khaikhawm in Israel mi pawl an phunzai, Pathian an dokalh, Pathian le Mosi kha an thangsiat i ruangah Pathian an parah hremna a thlenter. Pathian nih mal in sawmmi phunzai, amah Pathian par i lungawi lo ti vek harsatna kan tonmi par i phunzai lawk mai hi zumtu pawl kan nundan ding a si lo. Pathian lungawinakna a thlen thei. Cu lawng si loin mi in an sual an palhnak an thei i kan sual kan palh ngai in ti tikah ngaidam theitu si ringring i an hrang i thlaza cam theitu zumtu kan si ding kha a thupi. Pathian in a caan caan ahcun kan dil vek cekci in in pe kherkher lo i kan dil vek cekci in pek lo ruangah kan thlacamnak kan hlawhsam tla a si lo i Pathian cun kan ṭulmi sawn kha in rak pek ṭheu maw? Kan ṭulmi sawn kha in rak pek ṭheu. Pathian cun ziang vek khal a hmang thei i a hmanrua i thumawtu si loin a hmangtu Pathian sawn hi kan thumawknak ringring si hram seh timi kha tuizan caan ah Israel mi pawl i sualnak le darrul timi thupi hnuai ah thazaang kan hlawmawk theimi sisehla a ṭongkam kan sim kan phuanmi kan zate hrangah Pathian a tharin thluasuahna in peksak hram seh. Amen.